Седьмая группа паломников буквально через пару часов окажется на священной земле Мекки и Медины. Сейчас будущие хаджи проходят регистрацию и таможню, а далее их ждёт двухнедельный путь искупления грехов и преисполнения. Отправка в святые места волнительная для каждого паломника, но особенно для тех, кто летит в первый раз. Вот и Алихану Костоеву посчастливилось в этом году выполнить один из пяти столпов ислама. Цецатис цецан улх доккха хӀама да чӀоагӀа. Аьттув балар вахар доккха хӀама да чӀоагӀа. ДӀавахача Дала вай мехка дийна дикадар дехаргда. Унахошта массанешта дехар. Иштта цхьацца хӀама из дар, дӀавохийтац, хьажол тӀера доаккхаш. Хади Тимиева тоже совершает хадж впервые. Всерьёз об этой поездке она задумалась в прошлом году, но не получилось. В этом, благодаря материальной поддержке близких людей, главная цель жизни наконец осуществится. Тахан мара ер моттиг хьанийсъеннаяц. ГӀалгӀай гӀулакхаш, хӀамаш, нийсденна хӀамаш дукха ма хулий. ХӀаьта Дала тахан ер никъ сайна хьабийлла, чӀоагӀа дог гӀоздаьд из. Даьла раьза хилва, со дог гӀоздалдаьчарна, сагӀа хилда цар массане, везан Даьла. В этом году 24 человека в паломничество едут при поддержке главы Ингушетии: врачи, учителя, родственники участников специальной военной операции. Путёвки получили те, кто своим трудом вносит вклад в развитие республики. ХӀанз диазлагӀа хьажцӀа водаш ва. Даьла салам хилда, Даьла Элчан зерате водаш ва. Ӏумрат, хьажол къоабалде аьнна нигат даь водаш ва. Вай паччахьа дий хьона новкъостал даь дий хьона хьажцӀа вахийташ ва. Веза хинна волча Дала ше цига ваха безам мел болчун хьажол Дала къоабалдолда. ТӀехьа хьалха укх шера дий хьона хьажцӀа ара мел ваьнначун Дала хьажол къоабалдолда, Ӏумрат Дала къоабалдолда. Первый раз йодаш я со хьажцӀа. ХӀанз дукха тешалац са хӀанз тхоай иштта аьттув баьнна, долхаш да аьнна. Дала сагӀа долда, укхазара дӀавахийта, вӀаштӀехьадаьккха долча Миннаци, паччахьи, рейсаш а, самолёташ, массадолча хӀаман укхаза къамаьл хьийгачун Дала маьлехьа долда, везан Даьла. До вылета 20 минут, и руководители каждой группы уже успели ещё раз объяснить всем подопечным, что они первым делом должны сделать, сойдя с трапа самолёта в Саудовской Аравии. В сегодняшней группе более 1400 человек. Они летят прямым рейсом в Медину. Тахан фарз даь тӀадиллача хӀамах долаш дола хӀама цӀена хила деза. Вай деш дола ламаз дале, кхоабаш долаш дола марха дале, хьажол дале, моллагӀа Дала вайна тӀадилла йолча Ӏамал цӀена хила еза. ЦӀена ца хилча къоабалдергдац. ЦӀендар мара къоабалдеш вац АллахӀ. Цудухьа хьадаьккха ахча а, моллагӀа долаш дола хӀама дий хьона, ше дӀадохийташ долаш дола, укх балха дӀадохийташ дола ахча цӀена хила деза, хьанал хила деза. И цхьа иштта декхарийна ваха, сага хала волаш, цхьа иштта дий хьона ваха йиш яц саг водаш хилча. Все эти люди преследуют одну единственную цель — добиться довольства Всевышнего и вернуться домой с чистыми помыслами, переосмыслив свою жизнь и мировоззрение. Малика Измайлова, Алисхан Горовожев, Магас 24.